السلام عليكم طلاب ثالثة ثانوي، يا رب تكونوا بخير. معادنا النهاردة إن شاء الله مع الفاينل ريفيجن على الفوكابلري. النهاردة هنهتم بالديفينيشن لأن الديفينيشن أخطر ما يمكن في المنهج بتاعنا، وهنشتغل من كتاب المعاصر فاينل ريفيجن. هنمشي كالتالي: هنعلم على أهم الفوكاب الموجودة عندنا من حيث الديفينيشن، وبعد كده هنروح نحل الكويشنز مع بعض. يلا هنشتغل بسرعة. انت طبعا عارف ان الوقت دلوقتي محتاج انت كل دقيقة منه، فعلشان كده هنشتغل معاك بسرعة شوية. هنعلم على اهم الفوكاب الموجودة عندك في المنهج. يلا قلمك في ايدك، لو معاك الكتاب اشتغل من الكتاب، لو اتفرج على الفيديو خليك معايا الفيديو على طول. وتعال نبدأ مع بعض. هنسيركل the most important vocabulary. اول كلمة عندنا كلمة aquat، كانت موجودة عندك في الستوري، معناها يبرأ او يخلي سبيل. هننزل تحت شوية عند كلمة adopt معناها يتبنى إنسان أو حيوان أو فكرة، وما تلخبطش بينها وبين adapt يتأقلم بالA لكن ديت adopt بالO. عندنا كلمة alter معناها يغير أو يتغير، جاء منها كلمة alternative. بعدها كلمة ancestor معناها جد، واحد من الأجداد، والأوبوزيت بتاعها descendant. في apart from معناها باستثناء equal كلمة except for. ننزل تحت شوية لكلمة approach، تيجي معنا نهج أو توجه، وكناون ممكن تيجي معنا نظرية. تحت شوية كلمة argument ما تنساهاش، و arrogant مغرور، الأوبوزيت بتاعها humble هتقابلنا قدام شوية. assess يقيم، و assessment تقييم. تحت في كلمة astronaut رائد فضاء، و astronomer عالم فلك، وكان في تالتة astrologer OLO astrologer اللي هو علم التنجيم أو عالم التنجيم اللي بيدرس الأبراج. هناك يا مستر second page عندنا كلمة banking procedures الإجراءات المصرفية اللي بتعملها في البنك. في كلمة paragraph الرسم البياني اللي فيه أعمدة. bargain من أهم كلمات اليونتس، كلمة bargain معناها الصفقة أو اتفاق. تحت شوية عندي كلمة benefactor معناها متبرع أو عامل فاعل خير. pice من الكلمات المهمة جدا معناها التحيز، إنك تختار حزب من الأحزاب وتنحاز ليه. بايلينجوال متحدث لغتين، وأخدنا مونولينجوال وهتقابلك قدام. بلاك سميث حداد، كانت موجودة عندنا في الستوري. بوست يتفاخر، بوست اوف اور اباوت، وخلي بالك انها او اي لان عندنا كلمة تانية اسمها بوست دبل او معناها يعزز او يدعم. برين ستورم يعرف العربي بتاعها اللي هو يعصف ذهنيا، برين ستورمينج العصف الذهني. برايد العروسة ما تلخبطش بينها وبين برايد البي التانية اللي هي معناها الفخر. بروتشيت الصحيفة الرسمية، بروتشيت الفرق بينها وبين تابلويد، قلنا تابلويد بتهتم بالأخبار اللي هي أقل أهمية شوية وأخبار المشاهير، لكن بروتشيت الصحيفة الرسمية اللي بتنزل فيها الأخبار الهامة. بيرن اوت معناها الإنهاك أو استنفاذ الطاقة. تحت شوية عندي كلمة candidate مرشح، خدنا الفرق بينها وبين كلمة applicant متقدم الوظيفة، بعد ما يخش مرحلة تانية ويختاروا منهم 2 أو 3 اسمهم candidate، ويختاروا منهم واحد اسمه employee اللي هو الموظف. career direction تحول وظيفي أو التوجه لوظيفة تانية. turn the page عندنا كلمة catch up with يواكب أو يساير، وتيجي معنا يلحق بيه برضو. ننزل تحت شوية عندنا كلمة chivalry اللي هي الشهامة أو الرجولة والجدعنة يعني. تحت شوية عندي كلمة citizen journalism صحافة المواطنين، الصحافة اللي بتهتم بأخبار الناس وبتنزل في معظم الأوقات على الإنترنت يعني. clear cut من أخطر كلمات المنهج بتاعك. clear cut معناها محدد أو واضح، خلي بالك إنها very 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 important، يا ريت تكتب عليها exam لو معاك الكتاب وركز عليها كويس لو شايفني في الفيديو دلوقتي. عندك كلمة clear off يزول أو يغادر بشكل مسرع. coincidence معناها chance صدفة. colossal في غاية الأهمية الكلمة ديت، معناها جسيم أو هائل، حاجة كبيرة، حاجة ضخمة massive. commit سيركل عليها بتيجي دايما مع crime، commit a crime. compensate معناها يعوض، equal كلمة كده كنا أخدناها على مدار السنة كل شوية لو تفتكر، make up for equal compensate. كلمة confirm يؤكد، والnoun confirmation تأكيد. هنا contribution وبتيجي معاها make contribution to verb plus ing or noun. make contribution to ing or noun يساهم فيه أو يشارك فيه، والnoun contribution. cope يساير. كلمة court تيجي مع الملعب دايما، ملعب التنس الكورت، وتيجي معنا محكمة زي ما انت شايف. ننزل تحت شوية عندك كلمة cross معناها غاضب أو ساخط.
وكلمة crouch يجلس القرفصاء، اللي هو ينحني أو قاعد على ركبته، لو تفتكر دي أخدناها في الستوري. CV أو curriculum vitae السيرة الذاتية بتاعتك. تحت شوية هتلاقي كلمة dedicated مخصص أو مكرس، مخصص حياته ليه. deep seated من أخطر الكلمات برضو، يا رب تكون فاكرها deep seated. وتحت شوية عند كلمة dig up يعثر على أو يستخرج. ونسينا في النص كلمة deliberately معناها عمدا، intentionally يعني الأوبزيت بتاعها by chance ما كانش قصده أو بالصدفة. second page عندنا كلمة dominant مسيطر أو مهيمن، كان بيجي لك في اليونت بتاع اللانجوج dominant language لغة مسيطرة أو مهيمنة. efficiency الكفاءة نفسها. elaborate من أخطر ما يمكن كلمة elaborate. طبعا أنت عارف الفيرب elaborate اللي هو ينمي أو يصاعد أو يركب يعني، لكن الادجكتيف هنا elaborate معناها معقد. equal كلمة اسمها intricate، لو تفتكر حليناها في المعاصر أكتر من مرة. intricate و elaborate معناهم معقد. تحت شوية عندك كلمة employment تيجي معنى الوظيفة أو التوظيف نفسه. entrepreneur رائد أعمال، والنون منها entrepreneurship ريادة أعمال نفسها. ننزل تحت شوية لكلمة evidence دليل، أنت عارفها طبعا. exhausted سيركل عليها، يا ريت تراجع معايا الكلمات ديت معناها منهك. extravagant مبذر الأوبزيت بتاع كلمة economical موفر، وديت extravagant والنوع منها extravagance التبذير. كلمة fable تحت لو تفتكر 3 words اللي أخدناهم مع بعض، كان كلمة myth كان تفسير القدماء لأشياء قديمة، وكان في كلمة legend إنسان طبيعي بس بنضيف له حاجات وبنأفور في حياته. والكلمة الثالثة كانت كلمة fable شوية animals بيعملوا ستوري ليها moral ليها زي فكرة فلسفية تفهمها في الآخر اسمها fable. على اليمين هناك second page عندنا كلمة fiercely بعنف. تحت شوية عندنا كلمة follow up متابعة كنون. from now on من الآن فصاعدا. frown لو تفتكر frown يقطب جبينه، تيجي مع الحواجب الأيبراو، لو يكرمش حواجبه كده اسمها frown. تحت عندي كلمة funeral تيجي معنى جنازة، أخدناها حتى في الفوكاب والستوري. ننزل تحت شوية عندي كلمة gateway البوابة، وgateway يهرب. gloomy مظلم أو غائم أو كئيب. grab يجذب بشدة، يجذب بالذال مش يجذب. grumpy من أكتر الكلمات اللي استخدمناها طول السنة، تيجي معنى حد طباع أو متأفف، حد بيتنرفز بسرعة. half brother كانت عندنا في الستوري لو تفتكر مس هافشم كان ليها half brother لو أخ بس مش شيء. second page عندنا hand on يسلم. handcuffs الكلبشات بس خلي بالك في الإيد. كلمة heritage site مواقع التراث، أخذنا الفرق بين heritage و inheritance قلنا الميراث بتاع العيلة، وheritage ميراث الدولة. highlight الجزء الأكبر والأبرز noun أو كفيرب بمعنى برضو إنها يبرز الكلمات أو يبرز الجزء اللي هو محتاج إن يبرزه علشان شايفه مهم. human resources HR. كلمة humble متواضع مهمة جدا، لو تفتكر قلنا من شوية إنها الأوبزيت بتاعت كلمة arrogant. identity الهوية نفسها. ننزل تحت عند كلمة implement ينفذ أو يطبق. inaccurate غير دقيق مش واضح، خاطئ يعني. inconvenient غير ملائم مش مناسب ليها. وكلمة independent مستقل، والنون طبعا independence انت عارفها. تحت الفيرب اسمه inherit معناها يورث. هناك innovation الابتكار أو الإبداع، وinspiration إلهام، ما نغلطش وما عليها inspiration، اسمها inspiration not inspiration، لأن كل شوية الناس بتسمعها تقول inspiration غلط يا بابا، اسمها inspiration. طيب عندنا كلمة intern اللي هو المتدرب، والنون نفسه اسمه internship التدريب المهني، انك تروح عند حد علشان تاخد خبرة. IT information technology. jealous وعلى طول كان معاها of لو تفتكر jealous of. keep away from يبعد عن. night والكي silent فارس. landmark معلم بارز من معالم المدينة أو الدولة. legend شرحناها من شوية أسطورة، هناخد شخصية ونبرز حياتها ونضيف حياتها كمان، نضيف بعض الحاجات غير المنطقية أو نأفور شوية في الشخصية ديت تدينا legend يعني.
يعني قابلة للإضافة يعني. leg arms جاية مع الرجول كلبشات. خلي بالك احنا خدنا من شوية hand cuffs كانت موجودة فوق اهي، لكن ديت leg arms. life changing يؤدي لتغيير جذري. لو حاجة بالنسبة لك life changing factor، عامل أثر في حياتك وغيرها يا مستر. كلمة lodging تيجي معنا مأوى أو مسكن، أخذناها في الهيستوري عندنا. second page look back ينظر للخلف ويفكر فيما مضى. look into يبحث عن، وطبعا حفظتها انت من ضمن الفريزل فيربس. majority الأغلبية، والأوبزيت بتاعها كان minority مش مستنقع. mass produced منتج بكميات كبيرة، منتج بكميات كبيرة. مسليم اللي هو الضريح، مسليم ضريح الإنسان مات ودفنينه مسليم. ننزل تحت شوية عند mental health الصحة النفسية. minority قلناها من شوية معناها أقلية. miserable تعيس وبائس بسبب إن الناس بتعامله وحش أو يشعر مثلا بالوحدة. monolingual أحد اللغة بيتكلم لغة واحدة بس، ولو أكتر هتبقى mono لو 2، وترايلينجوال أكتر لو 3، ومالتيلينجوال طبعا متعددة اللغات. moral المغزى الأخلاقي أو المسج من أي رسالة. قلنا المذر تانج هي اللغة الأم أو لغة المنشأ. moving معناها متحرك أو مؤثر ومحرك للمشاعر. a moving فيلم مؤثر. multicultural من أهم كلمة اليونت معناها متعدد الثقافات، وتحتها multilingual على طول لسه قايلينها. must see جدير بالرؤية، حاجة لازم تشوفها، جدير بالرؤية. وتحت في كلمة my heart is set on عاقد العزم أو مصر على. الناحية اللي هناك عندنا my heart sink مش معناها أنا خفت، هنا معناها ينتابني اليأس، يأست يعني. my heart sinks معناها ينتابني اليأس. كلمة myth معناها أسطورة، اللي هو تفسير القدماء لأشياء قديمة historical events. mythology علم الأساطير، خدناها زمان زي الجريك mythology. night watchman الحارس الليلي، كانت موجودة عندنا في الستوري. omission الحذف، لو تفتكر أنواع البايس الثلاثة، omission بالحذف، وplacement تغيير المكان، وسبان اختلاف اللغة أو الاهتمام بلغة المشاعر. هيجينا في الريفيجن أكتر من مرة. عندنا كلمة بانديميك جائحة، وقلنا الفرق بينها وبين ابيديميك مرض داخل نفس الدولة، أول ما بيظهر بقى ويتشعب في جميع بلاد العالم بيبقى بانديميك. بار تايم جزء من الوقت، ما بيشتغلش الوقت كله، راح يشتغل بار تايم يعني جزء من أيام الأسبوع مش الأيام كل أسبوع كلها علشان يبقى فول تايم. بيف دبل اف، ما تنساش دبل اف معناها يسدد الديون. انزل تحت شوية عندي فيزيست معناها خبير فيزيائي فيزيست، لكن في فيزيشن لو تفتكر اللي هو الدكتور. بيكتشرسك من أخطر ما يمكن، بيكتشرسك معناها منظر خلاب أو بديع. صدقني كلمة ديت في غاية الخطورة. تحتها كلمة بايرسي أخذناها في يونت 1 لو تفتكر في اليونتس، بايرسي القرصنة أو السرقة الأدبية. بليسمنت كان نوع من أنواع البايس الانحياز، انك تهتم بمكان المعلومة في الجورنان، الخبر اللي انت عايز تبرزه بتحطه فوق، والخبر اللي انت مش محتاجه بتحاول تخبيه في اي مكان. second page عندنا كلمة بودكاست إذاعة رقمية اللي هي الراديو أو كده. تحت شوية كلمة pout معناها يبوز، دايما بتيجي بالشفاه اللي هي اللبس، باللبس دايما. لكن frown لو تفتكر كانت بالاي براو اللي هو الحاجب. prejudice كلمة خطيرة جدا معناها انحياز أو تحامل أو ظلم. تحتها برايد الفخر، وجد بالصدفة إن كان في ستوري كنا درسناها لو تفتكر زمان اسمها برايد اند بريجوديس، ربما يكون الناس شافوا الفيلم بتاعها يعني. priority الأولوية. كلمة خطيرة جدا اسمها procrastinate، والنون منها procrastination في غاية الخطورة، معناها يسوف أو يماطل. مش هشتغل النهاردة هشتغل بكرة وبكرة وبكرة، يسوف كل يوم، يماطل ما يبدأش في الحاجة لغاية ما تتراكم عليه. ننزل تحت شوية عند productivity الإنتاجية. qualify يؤهل، والنون منها qualification مؤهلات. تحت عندنا كلمة raised يرفع أو يربي أو يزود، وكلمة record سجل أو يسجل. هناك reinvent يعيد تأهيل أو يشكل من جديد. براجع معاك بشكل سريع على المين vocabulary والديفينيشن، لأن في الديفينيشن في غاية الخطورة زي ما بعتنا على الجروبس أكتر من مرة. residential سكني، مكان سكني. ورول موديل قدوة أو مثل أعلى.
تحت شوية عندي كلمة scold، يوبخ، يبدأ يشتم مثلا أو يلوم حد على حاجة. في كلمة قبلها كانت كلمة ruin، يدمر أو مدمر أو أنقاض لو عايز تجيبها كنعون. sensor، جهاز استشعار، موجودة عندك sensor. كلمة أخدناها أكتر من مرة اسمها set off، دبل F، يبدأ الرحلة. وتحت عندك كلمة significant، معناها هام أو مهم أو ذو مغزى. second page solar system، درستها أنت أكتر من مرة طبعا في الساينس. solar system النظام الشمسي نفسه. spark تيجي معنى الشرارة أو بداية. spectacularly كأدفرب بشكل مذهل. سبايدر سواب، شبكة العنكبوت. وسبن معناها يلف أو يخلط الأمور، نوع من أنواع البايس اللي درسناها، السبن والبليسمنت والأوميشن. سبويل يفسد، تيجي بمعنى يدلع الأولاد أو يبوظ شيء. ستارت اب بداية أو انطلاق، تيجي برضو ستارت ابس اللي هي الشركات الجديدة لسه ظاهرة، شركات صغيرة. ستيمر خدناها في الهيستوري لو تفتكر، معناها باخرة. ستيريوتايب، الفكرة النمطية أو القالب النمطي، الأفكار اللي احنا واخدينها تجاه ناس معينين. كلمة ستيريو قلب، واستراتيجي طبعا استراتيجية أو خطة. ستريتش اوت يتمدد، اللي احنا بنسميها بتمطع يعني معنى صح مع البني آدمين والأشياء، بتيجي معنا stretch extend يعني يكبر أو يتوسع. surgery أو operation، عملية جراحية، do أو perform أو carry out، كل دول بتيجي مع surgery أو operation. suspect يتهم، هناك الناحية الثانية switch off يطفئ أو يتوقف عن. switch off تحتها الأوبوزيت بتاعها switch on يشغل. وخلي بالك ان switch off برضو تيجي معنا يستريح، ياخد بريك يعني لمدة قصيرة، يستريح وبعد كده يكمل يعني. طيب بعد كده تابلويد اخدناها ورجعنا عليها قدام، هي والبروتشيت. قلنا تابلويد الصحف الأصغر في الحجم وأقل في أهمية الموضوعات، بتهتم بأخبار المشاهير زي ما قلنا، بيسموها جرايد صفراء لأن غالبا بتبقى فيها أخبار كذابة يعني. والأبز بتاعها كان بروتشيت اللي هي الجرايد الرسمية زي الأخبار والأهرام والجمهورية وكده. take my mind off معناها أصرف ذهني عن حاجة وحاول أنساها. take revenge on في غاية الأهمية، وخلي بالك من on ينتقم من. team player واحد بيشتغل مع فريق. tear دمعة، الدمعة بتاعت العين. وتير اوف دبل اوف لو تفتكر معناها يمزق أو يقطع، كنا رجعنا عليها من قريب. time management إدارة الوقت. to be worth the effort يستحق المجهود. tourist attraction ما تنساهاش، جذب للسياح. انزل تحت شوية عند turn down و turn up يعلي أو يخفض. universal عالمي أو شامل، وuniverse الكون نفسه. unpleasant طبعا حاجة مش لطيفة، حاجة غير ودودة. second page عندنا كلمة upset يزعج. veil حجاب أو نقاب. wait with bated breath اكتب عليها very important أو exam ينتظر بفارغ الصبر. well balanced في غاية الخطورة، معناها جيد أو متوازن. well known أخذناها قبل كده أكتر من مرة، معناها مشهور. وتحت كلمة wisdom الحكمة، و working knowledge المعرفة العملية. ديت أهم الفوكاب الموجودة عندك إنك تراجع عليها. بعد كده هنبتدي من دلوقتي نحل مع بعض الكويشنز المبنية على الديفينيشن ديت. يلا قلمك في ايدك، لو معاك الكتاب ممكن تحل منه، لو معاكش الكتاب تعال نقرا مع بعض الأسئلة وهنمشي مع بعض على طول. هنبتدي مع بعض من تيست نمبر 1. هنبدأ نحل. Space is something you do to help make something successful. حاجة بتعملها عشان تنجح حاجة، طبعا اسمها contribution، إسهامات. Number 2 is a prize or symbol given to recognize an achievement. حاجة بتديها علشان نوع من الاعتراف بالإنجاز، اللي هي award، طبعا جايزة رسمية. والغير الرسمي لو تفتكر قلناها reward. يبقى award رسمي ورeward informal، حاجة جايزة غير رسمية. Number 3 space is a competition in which players compete against each other. منافسة بيتنافسوا قصاد بعض، هي تبقى tournament البطولة. Number 4 is a person young people can look up to and try to be like them. الناس بتحبه وبتحترمه وعايز تبقى زيه، طبعا role model. Number 5 is an event especially one that unusual important or violent. خلي بالك بيقول لك ده حدث غالبا unusual أو important أو violent، اللي هو مين تحت معناها حدث، طبعا كلمة incident
incident غالبا بتيجي مع الستوري the incident of the story or the play. Number 6 is a newspaper printed on large sheets. خلي بالك large sheet especially serious problem بتهتم بالأخبار الخطيرة وبتتكتب في ورق كبير الحجم كبير والمعلومات مهمة تبقى طبعا broadsheet مش tabloid. Number 7 newspaper have small pages short articles small pages اهي و short articles و a lot of pictures وليها صور كتير طبعا مين من الكلام تبقى tabloid. روحي next second page. Number 8 is an opinion about whether a person, a group or a group can do which is قدام حضرتك is an opinion about whether a person or a group or idea is good or bad. رأي حضرتك أو انحيازك تجاه شيء تبقى bias بأنواعه الثلاثة لو تفتكر رجعناهم أكتر من مرة. The second number 9 your space the particular attitude or opinion that somebody has about something. رأيك أو وجهة نظرك تبقى point of view أو viewpoint. Number 10 the way someone talks about information or situation. الطريقة اللي بيتكلم بيها التكلم بيعتمد على اللغة واللعب بالألفاظ in order to influence the people who think about it. طبعا هي هنا هتبقى span. مراجعة سريعة span emotional language بيعتمد على لغة التعاطف واللعب بالألفاظ. omission هو البايس بالحذف انك بتعمل حذف للمعلومات اللي انت مش عايز غيرك يشوفها. والبليسمنت تغيير في المكان بتبرز الحاجات اللي انت عايز تبرزها وبتخفي الاشياء التانية اللي مش عايز حد يعرفها. The second number 11 means reports and pictures or events recorded by ordinary people and shown especially on the internet. بتتذاع على الانترنت وهي ريبورتس والناس هي اللي بتعملها اسمها صحافة المواطنين زي الصفحات اللي احنا منتشرين فيها او مشتركين فيها على الفيس بتدينا الاخبار. Number 12 the act of finding somebody a suitable job or a place to live. انك تدي لحد شغل او تلاقي له مكان طبعا placement finding a place دي ملهاش علاقة بالبليسمنت بتاعت البايس. Number 13 space is low ground which is usually wet على طول تبقى wet هي مين؟ أيوة هي المستنقعات اللي هي marsh. Number 14 is a person who makes things from iron especially horse shows اللي بيعمل الحديد وبيشتغل في الحديد هو الحداد blacksmith. طبعا هنسرع شوية عشان وقت سيادتك وقت الفيديو. 15 space is someone who is in prison for a crime. مسجون طبعا هيبقى مين؟ هيبقى convict. Are two metal string linked with a chain which are attached to the person's ankle. ankle يعني في الرجل وفي الرجل تبقى مين؟ تبقى leg irons. نفس الكويشن موجود في 17 بس قالك في الآخر wrists اللي هو إيد حضرتك تبقى handcuffs الكلبشات. 18 space is a metal tool with rough surface اللي هو مين؟ اللي هو الفايل. خدناه في الستوري طبعا فايل هنا معناه المبرد. 19 is an unfair or unreasonable opinion because you don't have enough knowledge. مش عارف معلومات بس بتاخد رأي معنى كده انك ايه؟ انك منحاز او متعصب اللي هي prejudice. وخلي بالك prejudice for و prejudice against تشوف معاه ولا ضد. 20 a space is a fixed idea about what a person think is like. فكرة ثابتة في دماغ الناس مش عايز تتحرك تبقى stereotype. stereotype هي الفكرة النمطية. بعد ما خلصنا تيست 1 هنكمل مع بعض تيست 2 على طول. Number 1 means unhappy or worried because something unpleasant or disappointing has happened. حاجة زعلتك مين في دول؟ تبقى upset. Number 2 to be space means to be completely sure that something is true. متأكد ان حاجة حصلت. مين في دول الأقرب لهم؟ ممكن تفكر في persuasive لا المفروض تبقى persuaded لأن أنت اللي مقتنع عشان كده اخترناها convinced. means causing difficulties or problem مسبب المشاكل. مين تحت ممكن يسبب المشاكل؟ inconvenient غير متناسب أو غير متناسق. ممكن تعمل pause وتفكر في السؤال لو محتاج بس أنا بسرع علشان وقت حضرتك. Number 4 means made cheaply and in large numbers with a machine. تبقى منتجة بشكل كبير mass produced. Number 5 means covered with dust. أكيد dusty. Number 6 means dark especially in a way that makes you feel sad. جزء حزين اللي هي gloomy. Means feeling thankful and lucky. إنك محظوظ grateful
The adjective space means below the temperature at which water turns to ice. تحت الصفر اللي هي freezing. 9. To be space means to be extremely frightened, especially so frightened that you cannot move or think. مرعوب بشكل فظيع. Scaring و terrifying و petrifying كلهم معناهم مرعب، لأن احنا قلنا ال ing reason وال ed result. انت هنا حزين او انت هنا مرعوب، يبقى انت اللي حصل فيك الاكشن، انت الريزلت تبقى petrified. يبقى عندك scaring و terrifying و petrifying كلهم معناهم مرعب، و petrified هي الوحيدة المرعوب. تحت يا مستر to be spaced to death means to be frightened. برضو مرعوب هنا مين؟ scared معناها مرعوب. 11. If something is space, it's extremely frightening. It's extremely frightening معناها مرعب بشكل كبير. frightening مرعب. مين تحت مرعب؟ مين هو a reason ing تبقى terrifying. The adjective space means not completely correct. ما هوش صحيح. The opposite من accurate هي inaccurate. To be space means giving equal attention to all sides or opinion. كل الآراء مهتم بيها، يعني مش منحاز لحد، تبقى balanced. 14 means extremely unhappy. For example, because you feel lonely, cold or badly treated. هنا ممكن تفكر في اتنين، miserable و grumpy. سواء grumpy هو سريع الغضب، ملوش علاقة ب feeling lonely، عشان كده اخترناها miserable، تعيس. 15. The adjective space means having an important effect or influence, especially on what will happen in the future. Having great importance. وكلمة importance الأهمية أو important مهم فتبقى significant. 16 means deliberately hurting people or animals. يسبب متاعب أو يؤذي الناس تبقى مين؟ cruel. cruel too. قاسي. To be space is to be able to wait calmly. إنك تستنى لفترة طويلة، تهدى وتصبر. مين في تحت؟ أكيد هتبقى patient، صبور. The adjective space means doing something that's not right or good, but it's very serious. حاجة ما هيش right ولا good but it's not very serious. ما هوش مهم بشكل كبير. في نفس الوقت doing something which is not right، حاجة مش كويسة. مين في تحت؟ طبعا الأطفال الصغيرين كلهم بيقولوها، هي كلمة naughty. Space person is bad-tempered. تتحلت من البداية هي، و easily annoyed تبقى grumpy. واكتب ان grumpy من أخطر كلمات اليونت الموجودة عندك. Means feeling embarrassed or bad about something, which is ashamed. Test number 3. The space is all space including all the stars and planets. اللي هو universe، الكون كله. Second page. Space is a vehicle. It's able to travel into space. Travel مين تحت هيسافر لسبيس تبقى spacecraft. The sun and planets that go around it. Solar system هو النظام الشمسي كله، الكواكب والشمس. Number 4. A space is a method of producing something. طريقة لإنتاج الأشياء تبقى إيه؟ producing something تبقى process. Number 5. Space is someone who travels and works in a spacecraft. اللي بيشتغل في spacecraft اسمه مين؟ أول واحد astronomer، ده عالم الفضاء، العالم اللي هو مش بيطلع فوق بس بيدرس الفلك من هنا، عالم الفلك نفسه. astronaut هو رائد الفضاء اللي بيركب المركبة ويسافر. وخلي بالك ان في astrologer عالم التنجيم. طيب number 6. A space is an area made for playing games such as tennis. tennis بتلعب في مين في دول؟ طبعا تبقى court. 7. Space is one of the parts of a competition that you have to finish or win before you can go to the next part. لازم تخلص جولة علشان تروح على اللي بعدها. الجولة اسمها ايه؟ اسمها round. لكن البطولة نفسها اسمها tournament. يعني the tournament has a lot of rounds. Number 8. A space is an expert in physics. مين تحت اللي شغال physics؟ physicist اللي هي number B. وخلي بالك expert in on و at كلهم شغالين. Number 9. A space at the end of something such as a speech or a piece of writing. النهاية بنسميها مين؟ conclusion. Number 10. Space is an amount expressed as if it's part of a total which is 100.
جزء من 100 بنسميها percentage اللي هي النسبة المئوية. 11 means a small group of people or things with a much larger group. Small group اللي هي الأقلية، والأقلية يعني minority. الopposite بتاعها طبعا majority، الكلمة اللي جنبها على طول. Number 12 is when you look directly at someone at the same time and they look at you. At the same time to look at you, which is قدام حضرتك is when you look directly. بتبص على حد وهو بيبص عليك في نفس الاتجاه، تبقى eye contact. 13 means most of the people or thing in a group. الأغلبية هنا تبقى مين؟ تبقى majority. 14 space is a diagram that uses line or narrow rectangles of different heights to show difference amount. أكيد كل ده بيعبر عن كلمة A. أيوة bar graph الرسم البياني اللي قدام حضرتك. The noun space means a lot of money. A lot of money. عنده فلوس كتير يعني عنده ثروة، وثروة يعني fortune ثروة، وfortunate معناها محظوظ. 16 a space is a piece of fine material worn to protect or hide your face. بتخبي وشك بإيه؟ أكيد بveil الحجاب. 17 a space is something made of wax you pan to produce light. مين تحت من الشمع؟ أكيد هي كلمة candle شمعة. 18 space is a woman who is getting married. ست متزوجة تبقى أو بتتزوج كلمة bride عروسة. خلي بالك bride P الناحية التانية تبقى فخر. 19 a space the outside or top layer of something. top layer هو السيرفس السطح. 20 is a way of viewing or doing something. الطريقة اللي بتتبعها approach الطريقة أو النهج. خلي بالك كverb تيجي معنا اقترب. هنروح على test number 4. test number 4 بيبدأ ب1. to space is to deal with difficult situation. 2 مين تحت معناها يتعامل أو يواكب أو يساير هي كلمة cope. number 2 to space is to angrily criticize someone especially a child. بينتقد حد، بينتقد أو يوبخ. مين تحت في دول؟ طبعا scold. لو رجعنا كده سريعا قلنا frown الأولانية يكشر بس بإيه؟ بالeyebrow اللي هو الحاجب. bout بتيجي باللبس يبوز يعني من البق بالشفاه. scold يبدأ بقى يتلفظ، يبدأ يوبخ يعني. number 3 to space is to help something to develop or increase. يساعد حاجة to promote يعلي أو يزود. number 4 to space is to make an angry, unhappy or confused. to make somebody angry, confused تكمل الآخر moving your eyebrows. بالحواجب هنا هتستخدم مين؟ تبقى frown. number 5 to space means to get better. to get better يتحسن يعني improve. 6 to space means to become or make somebody completely involved in something. involved in معناها immerse معناها يشارك أو يخلي حد مشارك في شيء. و immersive حاجة means involving تجيبك ودخلك جوه الشيء، تبقى داخل جواها أو مشارك. you are involved in studying أنت منغمس في المذاكرة. number 7 to space yourself means not to do things that annoy or offend people. مش هتعمل حاجة تضايق الناس، أكيد to behave. number 8 to space is to think that something is probably true based on what you know. بناء على اللي أنت عامله to suppose يفترض. number 9 to space is to send people away from a dangerous place. يخرجهم بره في وقت الكوارث. يجلي أو يخلي الناس evacuate كلمة في غاية الخطورة خلي بالك. number 10 to space is to make someone believe something that's not true by giving them information. يخدع الناس mislead. 11 to space means to begin a journey. يبدأ الرحلة وإنها أكتر من مرة set off وما تنساش إنها double F. 12 to space means to escape يهرب get away. 13 to space means to do something which is illegal. يعمل حاجة ضد القانون commit a crime يرتكب جريمة. Then 14 to space means to get hold of something suddenly or roughly. يمسك حاجة فجأة ويمسك فيها جامد. grab يتشبث بيه. 15 to space is to successfully finish a training course so you can do a job.
تخلص الكورس عشان تبدأ تشتغل، معنى كده هتبقى مؤهل. ف you will be qualified والverb اسمه qualify يتأهل. 16 to space is to show or be a sign of a particular situation or feeling. A particular situation. show يعرض أو يعكس which is reflect. طبعا pause الأخيرة معناها to stop for a short time. 17 to space is to mix a liquid by moving a spoon around it. يقلب ويقلب يعني stir. 18 to space is to start using a system. يبدأ في استخدام الشيء. implement ينفذ أو يبدأ، والنوع منها implementation تنفيذ أو تطبيق. 19 to space is to be all around someone or something. يحيط به يعني surround، يحيط بشيء أو يحيط بمكان. Number 20 to space is to use scientific methods to find something out or discover something. يكتشف شيء عن طريق تجربة تبقى experiment. noun or verb. Test number 5. 1. Space is a tool with a heavy piece of metal at the end of a long handle وفيها heavy piece of metal يعني ايد وقدامها ميتال شديدة. هي مين؟ هو الشاكوش اللي هو الهامر. جات لك في الستوري لو تفتكر. Number 2. Space is a person who gives someone money to help them improve their life. حد بيدي فلوس عشان يساعد الناس، فعل الخير بنسميه benefactor. 13. Space is an object or some information that shows something is true. الدليل، والدليل هو proof. 14 أو number 4. Space is building that belongs to you. بيت بينتمي ليك أنت أو أي شيء بينتمي ليك من ممتلكاتك اسمها property ملكية. 5 means taking care of your body and how you feel. الاعتناء بالنفس أو الذات هي self care. Number 6 is a feeling of being very worried and scared. أنت مرعوب أو مشدود معنى أصح، هي كلمة stress، مع أن المعنى مش دقيق قوي للدرجة دي يعني. Number 7 are feeling that good things will happen. كونك بتتوقع إن حاجات هتحصل expectations. Number 8 means how good you feel in your body and how happy you are. قد إيه أنت سعيد وقد إيه أنت حاسس بنفسك، اسمها well-being. well-being how good you are أو how good you feel and how happy you are. خلي بالك ما تلخبطش بين self care number 5 و well-being اللي هي number 8 بالديفينيشن بتاعهم، فاحفظهم علشان الكلمات قريبة جدا من بعض ومتشابهة. Number 9 a space is a device through which sound is heard. بنسمع الساوند من فين؟ أكيد من السبيكر. 10 space is very large round object space that moves around the sun. سؤال ايه اللي بيدور حوالين الشمس في الدول يعني. planet يا مستر. that's number B planet. مش هنعلق والله مش هنعلق. number 11 يا مستر is the study or use of electronic process and equipment for storing information. مين تحت اللي علاقة بالتكنولوجي والستورينج تبقى IT. then number 12 or and space is information about something that's written down or stored on computer. الحاجة المسجلة أو التسجيل أو السجل بنسميه record number C. 13 a space is a piece of equipment that can find or measure light, heat, sound. مين اللي بيكتشف الضوء أو بيلمح الضوء أو بيحس بالضوء؟ هو sensor. Number 14 Our and space is when doctors cut open your body to help prepare it to remove something that's damaged. لما الدكتور يعمل عملية عندك، وعملية هنا يعني ايه؟ surgery و operation B and C. طبعا treatment تيجي معنا يعامل أو معاملة وتيجي معنا علاج. 15 space is a special doctor who is trained to cut open to make them better. مين الدكتور تحت اللي ممكن يعمل عملية؟ هو surgeon الجراح. 16 are medicines or things that make medicines. ايه تحت معناها الميديسن الأدوية، طبعا drugs مش مجرد مخدرات، يجي معنا العقاقير أو الأدوية. spiders من غير ما تكمل، spiders بيعمل مين تحت؟ أكيد spider web. The second page 18 space is situation in which two or more people disagree often angrily. بيتخانقوا مع بعض تبقى argument الجدال. 19
is the job of being an apprentice or the period of time in which you are an apprentice. وقت التدريب apprenticeship خدناها في الستوري. 20 means organizing when you do things and for how long. Organizing مين تحت بيهتم بالorganizing أكيد time management. Takes the test number 6. Number 1, to be space means to often be in a bad mood, to be grumpy. To be space means feeling unhappy and angry because someone else has something you want. حد أخذ حاجة أنت عايزها فأنت أكيد غيران منه تبقى jealous. To space is to agree to marry someone or give them a ring. يقبل إنه يتخطب أو يتجوز. Get engaged. To space is to be different from each other in size. يختلف يعني vary والاختلاف variety و varies هو مختلف أو متنوع. Number 5. To space is to decrease in quantity and importance. Decrease يعني يخفض ويخفض يعني decline. Number 6. To space is to make a judgment about a person, situation after thinking carefully about it. يفكر في الناس ويدي أحكام عليهم. تيجي مع assess يعني يقيم و assessment تقييم. To space revenge on means to do something bad or to someone who was unpleasant to you. Revenge on الcollocation اللي بيجي معاها طبعا take revenge on. Number 8. To space is to receive something from someone after they die. بعد ما يموت بتورث ويورث يعني inherit. Number 9. To space is to be strong or brave enough. يتشجع يعني عنده الشجاعة والجرأة to dare يجرؤ على. Number 10. To space is to legally take someone else's child into a family. يتبنى وإنه يتبنى يعني adopt وخلي بالك من حرف الأو لأن A معناها يتأقلم. 11. To space is to turn a machine, light, radio, etc. off using a switch. بيطفيها تبقى switch off. 12 is to begin to take part in an activity that other people are involved in. يشارك فيه ويشارك هنا معناها يشارك. شوف تحت معناها join يلتحق. هتقولي طب ليه مش share something أو share with somebody. share يشارك حاجة لكن هنا يلتحق بيه يبدأ يشارك معاهم. 13. To space is to come from behind and reach someone in front of you by going faster. يواكب catch up with. 14. To space is to make the sound of something quieter. يخفض الصوت mute. To space is to turn on a machine وبيكمل برضو هنا بقى يشغل عكس اللي فوق تبقى switch on. 16. To space is to have or use something with other people. هنا بقى يشارك حاجات مع الناس. هنا طبعا هتبقى share. 17. To space is to turn a machine. Switch on a machine such as an oven. يشغل حاجة turn up. To space is to switch on a machine such as an oven radio to less heat. فوق كانت more heat وتحت less heat. يبقى فوق كانت turn up وهنا turn down. فوق يعلي وتحت يخفض شوية. 19. To space is to add new software to a computer so that it's ready to be used. أكيد هتبقى يثبت البرامج يعني install. 20. To space is to try to find out the truth about the problem. يتبحث أو يبحث في الأمر. من أخطر كلمات منهجك هي look into. بالله عليك احفظها كويس جدا. To try to find out the truth about the problem. نروح على test number 7. Number 1. To space is to buy something cheaply. يشتريها بس بشكل رخيص شوية تقريبا لها في سيل أو كده. To pick up. احفظها بالله عليك. Number 12 or number 2. To space is to eagerly accept a new idea, opinion or religion. يعتنق ديانة means embrace. Then number 3. To space is to give something to someone in authority. In authority يسلمها لحد في السلطة. يسلم حاجة تبقى hand in. Number 4. To space is to find something by chance. يلاقيها بالصدفة. يلاقي أو يجد أو يقابل بالصدفة تبقى come across. Number 5. To space is to help a child grow up. يربي حد أو يكبر حد طبعا raise يربي أطفال أو يجمع فلوس
Then number 6, to space is to have a discussion or meeting with other people. يبدأ يفكر فيها at work or suggest a lot of ideas for an activity which is brainstorm. Then number 7, we say something is space when it's useful or good but difficult to do. صعب انك تعملها but difficult to do، بس في نفس الوقت جدير بالجهد اللي هي worth the effort، يستحق المجهود والعناء والمشقة. Number 8, to space is to cut into pieces، يقطع، وقطع هنا معناها chop أول واحدة. 9, to space means to be responsible for or have responsibility for something، كونك في المسؤولية أو مسؤول عن، تبقى be in charge. 10, to space is to change who you are by starting a different job. Reinvent، يكتشف نفسه، يعيد اكتشاف ذاته. Number 11, to space is to think that someone is probably guilty of a crime. أكيد suspect، يشك أو يشكك حد في نفسه أو يتهم حد بحاجة. 12, to space is to delay doing something that you ought to do. يأجل، من أخطر كلمات منهجك procrastinate، والnoun اسمه procrastination، التسويف أو المماطلة. 13, to space is to relax for a short time. To switch off، double F معناها يستريح لفترة ويرجع يكمل تاني. فضل. Number 14, to space is to increase an amount number or level، يعلي شيء، يزود، تبقى raise. 15, to space is to judge how good, useful or successful something is, which is evaluate، يعلي من قيمة الشيء. 16, to space is to keep a blog or to write something in a blog. أكيد هي مين؟ تبقى blog طبعا. جاي منها البلوجرز، الناس اللي بتكتب على مدونات أو منتديات على الإنترنت. 17, to space is to examine or think about something carefully in order to understand it. يفكر في حاجة بشكل عميق عشان يفهمها. هنا مش هيدي أفكار، هو هياخد نفس الفكرة ويفكر جواها، فهيعمل إيه؟ It will be analyze. Analyze معناه يحلل، والتحليل نفسه analysis. 18, to space is to continue doing something. يكمل ويستمر في فعل نفس الشيء. Carry on. The second. 19, to space is to extend your arms and legs. يتمدد، which is stretch out. 20, to space is to talk too proudly about your abilities. بيتفاخر بنفسه. من تحت معناها يتفاخر، قلناها post بتيجي معها of or about. post خلي بالك من OA لأن في post double O معناها يعزز أو يزود. هروح على test number 8. Space, something that tests strength, skill or ability, especially in a way that's interesting. حاجة بتقيس قدراتك. بتقيس قدراتك مع مين؟ مع اللي تحت. أكيد هو challenge، التحدي. Number 2. Space, job is a job that someone only does for some of the working week. بعض الأيام من الأسبوع، يعني ما بينزلش الأسبوع كله، بعض الأيام تبقى part time. وخلي بالك في هايفن هنا، أنت أخذت الكومباوند adjective عشان وراها noun هي كلمة job. Number 3. A space is a person who works in an office. شغال في office بيبقى مين؟ هو هيبقى الموظف، والموظف يعني clerk. 4. A space is a man who has agreed to marry someone. حد هيتجوز حد، يبقى خطيب، يعني الخطيب يعني fiancé. خلي بالك هي في اي واحدة عليها اكسو، كلمة فرنش. لو ضفنا اي زيادة هتبقى البنت نفسها المخطوبة عشان تبقى فيمنا بزيادة اي في الفرنش عندهم، اكيد انت عارف الكلام ده. Number 5. A space is someone who is the son of one of your parents. One of your parents، واحد بس من اباء حضرتك، اخوك بس مش شقيق، اللي هي half brother. The second Mr. فضل. Number 6. Space is the quality of doing something well and effectively without wasting time. Without wasting time، تعملها بكفاءة. بكفاءة يعني ايه؟ efficiency، الكفاءة نفسها. هتقولي ليه مش productivity الإنتاجية، وهتعرفها قدام. Number 7 يا مستر. The act of delaying something that you should do، نوع من التأخير، تأخر، تبقى ايه؟ procrastination. procrastination التأخير أو التأجيل، procrastination. Number 8. The rate at which goods are produced and the amount produced.
الإنتاجية بزيادة، تنتج بشكل كبير، تبقى إيه؟ تبقى productivity الإنتاجية، وعكسها procrastination التسويف أو المماطلة. Number 9 means facts or signs that show clearly that something exists or true. إيه هو الدليل؟ والدليل تحت هو كلمة evidence. Number 10 the space is the department that finds people to work and organizes training at a company. مين بيهتم بالناس اللي عايزة تشتغل في الشركة وبعت لهم زي دعوة انهم يجوا يشتغلوا عندنا؟ هي طبعا ال HR اللي هو ال Human Resources. Number 11 space is a person who is interested in getting a specific job. حد عايز يشتغل. هو ما قالكش هنا experience، ما قالكش خبرة، فما تجيبش intern. هو حد رايح عايز الوظيفة نفسها specific job، يعني متقدم الوظيفة. هو مين؟ هو candidate. fly هناك على number 12 or an is a person who is working at a company for a short time to get work experience. هنا بقى قال لك اهو هو عايز خبرة to get experience، و experience مع مين؟ مع الانترن. Then 13 is a big problem or accident، مشكلة كبيرة أو حادثة كبيرة، تبقى كارثة، وكارثة يعني disaster. 14 is a summary of a person's education, experience and skills. السمري بتاعك بتكتبه في ايه؟ بتكتبه في حاجة اسمها CV، و CV يعني curriculum vitae number C. Space is when someone works for a company to get work experience، شغال عشان ياخد experience، هو الانترن، والنون منها مين؟ internship، فترة التدريب. 16 a space job is one someone does for the whole working week، بيشتغل الاسبوع كله من اوله لاخره، تبقى full time. full time لو بتاعها part time كنا حليناها من شوية. 17 a space means a person، مين تحت معناها person؟ طبعا human being. 18 space is the thing that you think is most important and that needs attention before anything else، حاجة بتقدمها وبتديها الأولوية، وأولوية يعني priority. That's number B. 19 means to often be in a bad mood، دايما في bad mood. جت لك 3 مرات لغاية دلوقتي كلمة جرامبي، فاحفظها الله يكرمك. جت لك في الفوكابلري في أول اليونتس، وجت لك في الستوري كمان. 20 or an is a good idea about what you should do, write, say, etc. especially one which you get suddenly. جت لك فكرة عايز تكتبها فجأة، ده بيبقى إلهام، وإلهام قلنا اسمه inspiration. Test number 9. Number 1 is a simple understanding of how something work. Understanding هو common sense، العرف العام أو الفكرة العامة. Number 2 means doing something to make a difference to a situation، عايز تغير في situation، تبدأ تنفذ أي خطوات تساهم فيها، يعني اسمها contribution. Number 3 means the knowledge you gain from life، الحياة بتعلمك إيه؟ بتعلمك خبرات، عشان كده سميناها life experience. اهتم بالديفينيشن، لأن الديفينيشن في غاية الأهمية في الامتحان. Number 4 space is when someone is paid to do a job، هيشتغل وتديله فلوس، ودي اسمها إيه؟ اسمها وظيفة، والوظيفة أو التوظيف يعني employment. Number 5 is a place which has a historic importance، مكان ليه أهمية تاريخية، historic importance which is heritage site، وheritage اللي هو التراث، تراث الدولة. هتقولي طب ليه مش tourist attraction؟ لأن في tourist attraction ما هياش historic، زي الشواطئ مثلا، ما دي tourist attraction بس مش ما هياش historic importance يعني. Number 6 a space is an important building or an object. landmark معلم من معالم الدولة البارزة. طبعا column معناها عمود. Number 7 space are the parts of something that are left after the rest has been destroyed. الدنيا باظت وفي حصل تدمير كبير وفضل البقايا، والبقايا هنا معناها remains، equal كلمة ruins الحطام. 8 a space is a town or a city with a harbor or docks where ships can be loaded or unloaded. بيتكلم هنا عن الهاربر، الميناء. كلمة docks هو حوض السفن، الحوض اللي تحط فيه السفن كلها. مين تحت معناها ميناء؟ هي طبعا كلمة port ميناء. Then number 9 a space is a place that many tourists visit. التورست بيزوروا مين؟ أكيد التورست attraction. Number 10
Space is a building used for a religious reason. جاي مكان بنستخدمه بنتعبد فيه. أكيد هو المعبد. معبد يعني temple. Second page number 81. 11. Our an is the opinion of or feeling you have about someone or something because of the way they seem. رأيك وانطباعك عنهم. وانطباع يعني impression. ما تنساش editorial هي المقدمة الصحفية. المقال الكبير اللي بتكتب في البداية غالبا عن طريق رئيس التحرير يعني. Number 12. And space is a disease that affects people over a large area. A large area في مكان واسع تبقى pandemic جائحة. 13. Space is something that's done to make sure that earlier action have been successful or effective. عملت أشياء وعايز تتابعها. تعمل وراها متابعة. ومتابعة يعني follow up. 14. Space is connected with starting a new business. يبدأ business جديد. يبقى start up. 15. Space is someone who works well as a member of a team, especially in business. حد بيشتغل مع تيم كويس جدا بنسميه team player. 16. A space is a tall, solid, upright stone, both used to support a building or as a decoration. بنستخدمها في البناء. بتشيل البيت كله. اسمها عمود. وعمود يعني column. تيجي معنا برضو عمود صحفي لو انت عارف وذاكرت معنا قبل كده. 17. Space is something on a scale cheaper than its real value. هو أرخص من قيمته. أو لقطة اشتريتها كأنها لقطة كده مش هتظهر لك تاني. بنسميها bargain. bargain يعني صفقة. 18. Space is a special wall built across a river or stream to stop the water from flowing. بنبني مين حوالين النهر علشان ما يفرش. بنبني سد. والسد يعني dam. 19. The ability to use your knowledge of life to make good decisions. دي الحكمة بقى. استخدام المعرفة which is wisdom. حكمة. 20. Is a basic level of practical knowledge. practical knowledge المعرفة اللي انت بتستخدمها عمليا. تبقى مين؟ تبقى working knowledge. ننزل تحت على test number 10. نروح على number 1. Space means producing or achieving a lot. حد بينتج في حياته يبقى منتج productive. Number 2 means making you feel strong emotions. Especially sadness or sympathy. بيثير التعاطف أو الحزن. كلمة moving معناها مثير. قلناها في definition في البداية. Number 3 means confident and able to do things by yourself in your own way without needing help or advice from other people. حد واثق في نفسه وفي أفعاله ما بيهتمش برأي الآخرين. بياخد بنفسه يعني كلمة independent مستقل. Number 4 something that space makes you admire it because it's very good, large, important. لو حاجة مالها بتخليك منجذب ليها. بتنجذب لحاجة ايه؟ impressive أكيد. جذاب. Number 5 something that space is continuing forever and having no end. حاجة مستمرة ملهاش نهاية. تبقى خالدة. تبقى eternal. Number 6 something that space is very large. حاجة كبيرة جدا. من أخطر كلمات اليونتس قلناها كلمة colossal. massive. 7 means correct or suitable for a particular time, situation or purpose. suitable مناسب أو ملائم. مين تحت معناه مناسب أو ملائم؟ هي كلمة appropriate. Page number 8 or second page number 8 question number 8 means consisting of private houses with no offices or factories. الناس بتسكن فيها ما فيهاش أي factors ولا office. تبقى مين؟ تبقى residential area منطقة سكنية. Number 9 the adjective space means continuing to exist for a long time or for all the time in the future. هتستمر لفترة طويلة. تبقى permanent. 10 someone who is space is able to speak a number of languages. حد بيتكلم أكتر من لغة. a number of languages. multilingual. هتقولي طب ليه مش bilingual ولا mono؟ هو قال لك a number of يعني عدد كبير. Number 11 a person who is space is sensible and does not allow strong emotion to control their behavior. حد مش بيتأثر في المشاعر. حد متزن. يبقى well balanced.
Number 12, space means including people with many different customs and beliefs. ناس ليها عادات وطباع مختلفة. تبقى multicultural. 13, the adjective space means strong and is very difficult to change. صعب تغييرها لأنها قوية ومتجذرة جواك. تبقى مين؟ تبقى deep seated. ما تلخبطش بينها وبين clear cut يعني واضح المعالم، لكن deep seated متأصل ومتجذر ومرسخ جواك. 14, the adjective space means relating to the way and organization and its activities are planned and arranged. أكيد عرفتها من ال definition كله في كلمة organization، وحاجات منظمة تبقى organizational. 15 means continuing for a long period of time or relating to what will happen in the distant future. حاجة تحصل في المستقبل المستقبل قريب. continuing for a period of time مين تحت which is long term. Then something that space is so important that it results in your life being different. حاجة بتأثر في حياتك. بيقول لك something that is space is so important and it results in يؤدي إلى your life هتتغير. هيغير حياتك تبقى مين تحت؟ أكيد من definition باين أهو life changing. 17 means made for or used for only one particular purpose. يستخدم لغرض واحد بس، يعني مكرس ليه أو مخصص ليه dedicated. 18 when something is space it's known by a lot of people. معروف لدى الناس which is well known. 19 means relating to the work of managing a company or organization. حاجة ليها علاقة بالcompany organization تبقى إدارية، وإداري يعني administrative. 20 the adjective space describes something beautiful and possibly old. beautiful وفي نفس الوقت old تبقى picturesque من أخطر كلمات منهجك. Test number 11. Number 1, a space is something that's so good, exciting or interesting that you think people should see. الناس لازم تشوفها تبقى must see. Number 2, space is a feeling that you are proud of something that you or someone connected with you has achieved. كونك فخور بشيء is a feeling. الفيلينج نفسه يعني عايز الناون، والناون هو الفخر، والفخر اسمه برايد. هتقولي لي مش براود دوت adjective. أنا عايز الناون هنا عشان عايز a feeling، الفيلينج نفسه. Number 3, space is a member of your family who lived a long time ago. حد عاش وقت كبير من زمان، يعني واحد من الأجداد اسمهم ancestor. طبعا كلمة patriot معناها وطني. 4, our and space means the origin or main part of something such as a custom, law, activity. ده بنسميه ايه؟ بنسميه root. جذر جواك، متجذر جواك، يعني جاي من الأصول أو الأصل. The second page, which is page 83. Question number 5. Space is a tradition short story that teaches a moral lesson. فيها moral و short story أكيد، وفيها animals في الآخر. طبعا كلمة fable. Number 6 is a set of ancient myths. أساطير قديمة تبقى mythology، علم الأساطير. A space is a large stone building made especially to contain the body of a dead person. هو الضريح. مسليم هو الضريح يا مستر. 8. A space is the most important, interesting or enjoyable part of something such as a holiday performance or sports competition. مين تحت؟ أبرز المعالم أو أبرز الأماكن أو اللقطات المضيئة تبقى highlight. Number 9. A space is a place through which you can go to reach another large place. مكان بتروحه وتعدي منه عشان تدخل مكان أكبر. أكيد هي كلمة gateway. تحس إن أسئلة الديفينيشن كأنها فزورة، كأنك بتحل فزورة بالظبط يعني. Number 10. Your space is who you are as a person. ماهيتك وكونك مين. الهوية بتاعتك، وهوية يعني identity. Your space is the first language you learn as a baby. اللغة الأم بتاعتك أو اللغة الأساسية هي mother tongue. Something that is space is more important or noticeable. حاجة مهمة في غاية الأهمية، more important، وفي نفس الوقت تقدر تشوفها. هي مين؟ dominant.
تقول لي مش كلير كات. كلير كات واضح المعالم، بس هو فوق بيكلمك على الأهمية، والأهمية دايما تبقى dominant اللي معناها مهيمن أو مسيطر. 13. Space is an ancient story. Ancient story, especially one invented in order to explain natural or historical events. بتفسر أشياء قديمة. قلنا التفسير دايما مع كلمة myth، أسطورة. 14. A space is an old well-known story of and about a brave people. بيكلمك عن البيبل والماجيك والادفنتشرز بتاعتهم. تبقى مين؟ الأسطورة نفسها legend. 15. A space is anything that's living such as an animal, fish, insects, but not a plant. مين تحت بنسميهم كائنات، والكائنات يعني creature. 16. A space is a situation in which you have to choose between two or more opposite needs, influence. شيء هتختار، لازم تختار ليمين لشمال، فساعتها بتدخل في صراع، وصراع يعني conflict. A space is a drop of liquid which comes from the eye when you are sad. حضرتك لما بتعيط بتنزل ايه من عينك؟ أكيد بتنزل tear. 18. Space is a way of thinking about something, especially one which is influenced by the type of person you are or by your experience. Is a way of thinking. طريقة تفكير يا مستر. بتاخدها تجاه شيء معين. طريقة تفكيرك بنسميها ايه؟ Perspective or perspective وجهة النظر يا مستر. Then the space at the end of a final part of something. نهاية الأشياء بنسميها conclusion. 20 means how a person thinks and the emotions that they feel. طريقة they feel of something. طريقة إحساسك بالشيء means how a person think بتفكر بأي طريقة and your emotion they feel. اسمها mental health، الصحة النفسية بتاعتك يا مستر. Then number 12 means very complicated and detailed. Very complicated. كلمة elaborate قلنا elaborate كverb معناها يزود أو يستنتج، لكن elaborate الادجective معناها معقد، equal كلمة intricate، من أهم two words موجودة عندك في اليونتس. Then question number 2. Someone who is a space able to speak two languages. خلي بالك من number، في كلمة two تبقى أكيد مين؟ bilingual. When a piece of information is a space, it's easy to understand or be certain about. لو معلومة واضحة وواضح يعني clear، وclear يعني clear cut، واضح المعالم. To space is to give a shout of encouragement. To cheer، يهتف أو يصيح تشجيعا لحد. Number 5. To be space means behaving in a way that's normally correct and shows you have high moral standards. High moral standards. إنك عندك high morals which is أيوة كلمة honorable. معناها النبيل، شيء نبيل أو شيء عالي. الأبرز بتاعها كلمة humble، وضيع أو متواضع. وجنرس طبعا كريم. وستدي معناها ثابت. Number 6. To space is to think about something that happened in the past. تبدأ تفكر في البوست. To look back. Number 7. To space means to do two different activities at the same time. بيعمل two different activities at the same time which is يعمل mix بينهم to combine. Number 8. A space means a member of a council. A council which is counselor. احفظها دايما بالديفينيشن بتاعها والشكل. council و counselor. أما counselor الأولانية معناها مستشار. Then number 9. To space is to cover land with a large amount of water. يبدأ يغرق المكان بالمية which is flood. Number 10. To be space means not considering yourself or your ideas to be as important as others. بتبص في نفسك كأنك إنسان مش ملوش أهمية، برغم إني معترض شوية على الديفينيشن دوت، بس هو humble يعني وضيع. 11. To space is to feel that you understand someone's problem, situation. To space يتفهم الأمر، وقلنا يتفهم يعني relate، جات لك أكتر من مرة. relate يتفهم. To feel that you understand. 12 means amusing and interesting. مين تحت معناها amusing؟ أكيد طبعا entertaining. 13 means involving everyone in the world or in a particular group. Everyone in the world العالم أجمع، فأكيد كلمة universal كوني أو international يعني. To be space means keeping the same regular pace. محافظ على الوتيرة بتاعتك والنسق بتاعك. هو steady ثابت يعني
ثابت غير متغير. Question number 15 means annoyed or quite angry. مين تحت معناها angry؟ أكيد كلمة cross. طبعا cruel قاسي، patient صبور، و significant مهم. 16 he is a cruel person who has a تحت. هو cruel يعني قاسي أو متوحش، عنده ايه تحت؟ طبعا a heart of stone، قلب قاسي. 17 means in an extremely good, exciting or surprising way. حاجة مدهشة أو مذهلة. مين تحت معناه مدهش أو مذهل؟ أكيد spectacularly ديت adverb، عشان كده قال لك on a surprising way أو in a surprising way. 18 space is an adjective that describes the feeling of being very tired. كونك very tired، مين تحت بيعبر عن كونك منهك؟ أكيد exhausted. 19 you say space when you really want something or want to do something. عايز تقول ايه لما انت تكون عايز تحقق حاجة بأقصى قدرة عندك؟ هي طبعا my heart is set on، عاقد العزم، determined to do something. The last question number 20 we say space to describe an action that starts at a specific point in time and continue into the future. حاجة بدأت وهتستمر، يعني من الآن فصاعدا. من الآن فصاعدا من دلوقتي لغاية مسافات قدام هتبقى طبعا from now on، من الآن فصاعدا. بكده نكون حلينا 12 tests، حلينا 12 تست، كل تست فيه 20 question على الديفينيشن أخطر ما يمكن يا شباب، يا ريت ما نفرطش فيها. لو معاك الكتاب بتراجع عليها من البداية، لو معاكش الكتاب أنا أعمل لك فيديو موجود عندك أهو، وفي نفس الوقت حاطط لك PDF على المنصة بتاعتك على ون درايف فيها كل حاجة. كده خلصنا الديفينيشن بتاعتنا. نشوفكم إن شاء الله في مراجعات قادمة بإذن الله. ربنا يكون معاكم، بندعو لكم والله ربنا يكتب لكم كل خير على التعب اللي انتم بتتعبوه، ربنا عمره ما هيضيعه. نشوفكم على خير إن شاء الله. السلام عليكم.